Lere-anan Timor husu Objalatil atu hametin unidade no pás hodi liberta povu. Tenente Jenerál reformadu Lere-anan Timor, bainhira partisipa iha segundu Kongresu Nasionál Organizasaun Populár Juventude Loriku Asuwa'in Timor-Leste ne'ebé hala'o iha salaun Kuartél Jerál F-FDTL Fatuhada, Dili, segunda semana ne'e, husu atu hametin nafatin unidade hodi hakat liu obstákulu hotu ne'ebé iha. Ha'u-nia apelu, organizasaun istóriku, la'ós organizasaun foin mak harii. Organizasaun ne'ebé mak harii, raan isin, konsolida nafatin organizasaun, mas husu nafatin, para imi hamutuk nafatin, hametin organizasaun ida-ne'e, iha kongresu ida-ne'e, sem dúvida ke, kuandu ita halo kongresu, atu konsolida organizasaun ida. Imi-nia maluk balu ohin loron la hamutuk ne'e. Só ida-ne'e mak imi bele hakat obstákulus, bele rezolve problemas ne'ebé ke iha imi-nia oin. Mas imi haluha tiha hanoin iha kotuk, hateke de'it ba oin mós, labele. Labele. Iha ha'u fiar katak kongresu ida-ne'e sei lori susesu ba organizasaun objetivu. Fundadór OPJLTL hateten, liuhusi Kongresu Nasionál ne'e, hamoris hikas estrutura Organizasaun Populár Juventude Loriku Asuwa'in Timor-Leste, nune'e kontribui ba dezenvolvimentu iha rai-laran. Objetivu maka ida-ne'e, tinan 22 ba kotuk, ami fahe malu, dook ba malu, la organiza malu. Tanba ne'e maka hanoin katak nu'udar fundadór, nu'udar lideransa ida, presiza konsolida fila fali juventude asuwa'in ne'ebé uluk hamau an iha OPJLTL hodi halo rezisténsia nasionál hasoru okupasionistas. I objetivu ida-ne'e, liuhusi konsolidasaun, programa sira mak liuhusi konsolidasaun, konferénsia, no ohin iha aban Kongresu Nasionál. Atu reativa fila fali organizasaun hamutuk ho Estadu no governu, hodi kontribui ba dezenvolvimentu país. Ida-ne'e mak nia objetivu prinsipál. Ami fiar malu katak ida-ne'e ami uluk halibur malu hodi ruin oran ba objetivu sagradu, ukun rasik an, ohin ami sei halibur fali malu ho espíritu ida, ho lema hametin unidade nasionál no defende soberania Estadu RDTL, hodi partisipa iha dezenvolvimentu nasaun. Kongresu Nasionál OPJLTL ho tema Espíritu Rezisténsia Hametin Unidade Nasionál no Defende Soberania Estadu RDTL, hodi kontribui ba pás no dezenvolvimentu nasionál ne'e hala'o durante loron rua, ne'ebé envolve líder istóriku sira ho juventude rezisténsia husi munisípiu 13. Tomé da Silva, Marito da Costa, GMN.